Ilôn saban lôn instruksikan malam nyoe bina pemuda Aceh, ateueh nama jak peugöt maksiet keunoe bangkit. Ateueh nama jak peugöt bangkit. Inoe aneuk muda sagoe nyoe kiban, na pakat nyoe? Pakat cit takbir sigoe. Allahu Akbar. Bilaya tu. Nak seumayang? Maksud lôn meunoe, meunoe maksud lôn. Kon ngejek, nyan meunan ureueng Aceh memang. Ureueng Aceh seumayang han, puasa tan jih, tapi bèk cuba-cuba ganggu agama, nyang meunan jih. Agama jitem peureumeun jih walaupun hana seumayang lé. Tanyoe cubang, hana taseumayang, hana tapuasa, hana tameuzakeuet, hana tayue haji. Tamong syeuruga? Tamong. Nyoe dakwah aneh-aneh, malam nyoe meunyoe neuwoe sesat. Namun sebelum lanjut, jangan lupa klik subscribe, like, dan lonceng notifikasi untuk mendukung channel ini agar terus menyiarkan syiar Islam. Bèk taidam lé geutanyoe bahwa azeueb nyan akan tarasa cuma di kemudian hari. Akan tetapi, di dunia kon ka tarasa azeueb disebabkan tidak pandai atau tidak mau bersyukur kepada nikmat Allah. Seulaweuet saleuem geutanyoe aturkan, geutanyoe hidangkan dalam leumong sidroe aneuk yatim, di mana tapeugöt peurayaan uroe nyoe meungeunang uroe lahé aneuk yatim. Nyang aneuk yatim tersebut bukan hanya mulia dalam pandangan Allah, akan tetapi meliputi daripada apa yang diciptakan Allah. Ini termulia, yaitu yang lahirnya di antara dua cabang mulia. Lahé yang termulia, itulah Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang ka lheueh neupeuteungoh geutanyoe umat daripada leumbah nyang cukup hina, daripada leumbah keumusyrikan, daripada menyembah patung berhala Lata, Uzza, dan Manat, kepada menyembah Allah Azza wa Jalla. Nyoe banmandum geutanyoe lakée rahmat dan seujahteura. Mudah-mudahan oleh Allah neulimpahkan kepada beliau, juga kepada keluarganya, meuiréng kepada para sahabatnya, dan juga kepada tabi' tabi'in, dan kepada ulama-ulama pada umumnya. Apakah ulama-ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, dan kebagian doa geutanyoe umat daripada Baginda Nabi, dikhususkan kita orang Aceh kepada ulama-ulama Aceh. Nyoe tameudoa cit, tameulakée bak Allah, kiranya ulama-ulama Aceh nyang na sajan geutanyoe uroe nyoe beuneubri keuseuhatan, keukuatan, kiranya ék neubimbing geutanyoe keupada jalan nyang beunar meunuju keupada Allah seumata, deungon iktikad di bawah tampông payong Ahlus Sunnah wal Jamaah. Geutanyoe ureuëng Aceh, ureuëng nyang cinta keupada ulama, karena Aceh itu Islam. Islam Aceh. Maka meunyoe meuceukat ureuëng Aceh hana payah tanyong peue agama. Nyan ka meuteuntée di Aceh ureuëng meuagama ngon agama Islam. Akan teutapi uroe nyoe, meunyoe taneuk peugah persentase, beurapa persen kah di Aceh nyang mana oleh rakyatnya, masyarakatnya, nyang ka tajeuet jamin bahwa masyarakat Aceh jaminan ka jimeuagama ngon agama Islam, nyoe nyang gohlom beurani. Tapi meunyoe agama mandum Islam, jimeuagama nyang gohlom sempurna. Ha, teumakot-teumakot nyoe kadang kon kadang. Nyoe geutanyoe keutika tameuagama. Akan tetapi kalau berbicara tentang Islam, bandum di Aceh ureuëng Islam. Kenapa? Karena bawaan daripada lahé. Lahé daripada bijéh Islam, ka keuh Islam. Tetapi walau lahé keudeh yah teungku, mak alumni dayah, yah pimpinan dayah keudeh, andai kata geutanyoe han tatem pakoe keupada agama, leubeh-leubeh kita tidak mau peduli terhadap syariat agama Allah, nyoe dengan sendirinya belum dikatakan Geutanyoe ka tameuagama ngon agama Allah, yaitu Islam. Mulia takzim keuikraman keupada Abu Imum Syik Masjid nyang woe keu masjidan geutanyoe atau masjid sekitar. Mulia pimpinan gampông geutanyoe, Teungku Imum, Bapak Geuchik, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, sekdes, ketua pemuda teristimewa, istimewa kepada ketua pemuda dan para pemuda-pemudanya. Karena bak adat meunyoe kheun karena kegigihan oleh ketua pemuda untuk merangkul pemuda-pemuda ke jalan agama Allah, untuk peuudeb syiar-syiar agama nyang lagée nyoe rupa, bak adat han akan terjadi acara nyang lagée nyoe rupa. Nyoe karena bersatunya pemuda geutanyoe lewat persatuan dan kesatuan dengan dukungan ureuëng tuha, ilmunya ureuëng tuha, tenaganya para pemuda, maka terwujudlah, tercapailah acara nyang lagée malam nyoe. Tameulakée bak Allah, persatuan nyang ka tajalin puluhan tahun jangan mudah retak hanya dengan hal-hal ubit. Ada kalanya hal tersebut ipeutamong lé ureuëng nyang tamong dudoe, sehingga terjadi bumbu permusuhan awal daripada perpecahan gampông ini tolong diindahkan. Ada kalanya Abu di Blang Bladeh, Abu Tumin, neuyue sampaikan melalui lisan lôn tuan kepada masyarakat Aceh umumnya, leubeh-leubeh kepada para pemuda. Nyoe bék sigoe-goe oleh pemuda mencontoh akan perilaku pemuda-pemuda bak provinsi gob. Kenapa? Karena meunyoe bak gob biôk na masalah demo, nyan alternatif yang dituju oleh mereka yaitu dengan cara berdemo. Apapun permasalahan, takalon di Jakarta, di Medan atau di mana-mana lain, setiap provinsi lah, nyang kon Aceh. Peue na masalah demo, peue na masalah demo. Nyoe neukheun lé Abu di Blang Bladeh, ulama tuha, kepala ulama. Neupeugah, tolong sampaikan kepada rakyat Aceh bahwa apapun bentuk persoalan di Aceh, pemuda-pemuda di Aceh, mahasiswa di Aceh, nyoe bék tatempuh dengan jalan demo. Karena mangat meuri beubeda dan laén, karena memang bak dasar tanyoe meunan. Bak dasar kon ureuëng Aceh ureuëng meuadab, ureuëng na akhlak. Jadi, ketika geutanyoe mencontohi daripada perilaku-perilaku gob, maka setidaknya bisa tergeser pandangan-pandangan gob, dan setidaknya oleh geutanyoe telah menjatuhkan marwah atau martabat diri ureuëng Aceh sendiri. Jadi, geutanyoe apabila na persoalan bukan dengan cara demo, yaitu tatempuh lewat jalur musyawarah, mufakat, ataupun rapat lam meunasah-meunasah. Nyan meunan cara tatempuh geutanyoe. Mudah-mudahan bisa terselesaikan. Dan geutanyoe bansa Aceh pun hana payah dari dengan hal-hal nyang ubit sampai ubit raya sehingga terjadi perpecahan sesama keudroe teuh, sabe-sabe bansa teuh. Kasé tameuklok. Bék lé. Ban ka jeuet, ka jeuet piôh. Cari solusi lain. Kira-kira solusi yang kita berikan hari ini di tengah masyarakat bisalah membawa keberkahan, kemajuan daripada kampung tersebut. Nyang lagée nyan visi misi ataupun saran yang kita berikan kepada peutuha. Bék deungon na biôh masalah tapeurayeuk, tapeurayeuk, tameupake, tapeurayeuk. Nyoe di mana pun dakwah tetap lôn sampaikan hal nyoe. Karena yang kita khawatirkan, apalagi desa-desa di pedalaman Aceh uroe nyoe, nyoe mantong na pemikiran-pemikiran, adakala geutanyoe teumé peukheun contoh itu lewat media TV ataupun HP-HP yang cukup canggih. Watée takalon bak gob meunan dak jeuet, tanyoe pih meunan, nyoe kon. Ka jeuet piôh. Le that cara-cara laén tatempuh, nyang ketika tatempuh jalur yang paling terbaik di antara yang baik, ini ketika dipandang oleh orang lain, provinsi-provinsi lain, hai, ini ke. Pakon Aceh jameun teungku? Watèe taneuk keunong Aceh jameun, nyan di nanggroe luwa teumakot ureueng Aceh. Pakon? Beusatu. Beusatu ureueng Aceh di bawah naungan alim ulama. Nyoe pakon ka ureueng Aceh ka lagèe nyoe? Le that bab watèe taneuk kaji. Tapi mudah-mudahan mungkin bèk sengaja lôn sampaikan seubab atau musabab daripada peukara-peukara nyang mengakibatkan ureueng Aceh uroe nyoe centang perenang. Di antara gampông nyoe ngon gampông jih hana cocok. Lam gampông bisa teujadi keulompok ataupun kubu. Peugah kubu maséng-maséng. Hana dari kabupaten nyoe kabupaten jih han cocok. Dari partai nyoe ngon partai jih han pah. Kaseb. Bèk lé geutanyoe Aceh hasé mi peulango lé gob. Geutanyoe Aceh ureueng carông, gob payah meurunoe bak geutanyoe. Cuman teuh meuceukeut keupada ureueng Aceh nyoe adalah ureueng carông. Ingat lôn tuan haba daripada ureueng paleng tuha di Bireuen. Neupeugah bak lôn tuan, Putra, kenapa Aceh bisa seperti ini? Karena orang Aceh tidak tahu diri. Tapi tidak tahu diri inoe kon tacok makna dari bahasa Indonesia, kon. Ngon bahasa Aceh, tanyoe hana tateupeue soe droe, hana tateupeue lom. Makanya kita kurang memahami, kurang tahu tentang bagaimana Aceh tempo dulu. Seharusnya kita harus banyak belajar, tameurunoe lom daripada sejarah-sejarah awai. Apakah daripada alim ulama, teungku, masyarakat-masyarakat jameun, leubeh-leubeh watèe masa konflik jameun, kiban beusatu ureueng geutanyoe dulu. Ha? Saboh bungkôh rukok. Watèe mubagi nibak sapo idéh ateueh lam glé. Na nyang hana meuteumé, tapi hana meuklok. Na nyang sibak rukok, jeuet piep 12 nyang sibak rukok. Hana garu. Hana piak jak tarek-tarek bak babah jak tumpôk ngon hana, tameujeuet-jeuet agak. Pakon uroe nyoe teuka geubri keumudahan lé Allah. Ngon saboh umpang breueh raskin bisa putôh syara, ubang. Nyang ka jeuet piôh, ka jeuet piôh. Nyoe 2020 hana tateupeue lé tanyoe di ambang apa Aceh ini, kita tidak tahu. Makanya untuk taharapkan agar Aceh ini ada perubahan. Nyoe kon bak Jakarta taharap, bèk mumang. Oh, beuna perubahan Aceh ukeue. Akan na? Na, pakon? Pemerintahan ka tamat keudroe nyan bangai haba. Hana urusan ngon pemerintahan ka na di Aceh. Ka padum thon ka lheueh tadamé ngon RI. Antara GAM dengan TNI sudah berdamai, pemerintahan itu sudah ada di Aceh, tapi apa yang dirasakan rakyat Aceh uroe nyoe pun leubeh daripada bak darurat. Keu lewat nyoe pane na ka sejahtera, cara ma jih nyang sejahtera, tanyoe deuek cit. Oh ya, prak bak tanyoe. Makanya watèe taneuk tinjau daripada hasil perdamaian itu apa? Ya bagi mereka, kelompok-kelompok mereka, keluarga mereka. Sedangkan nyoe sama cit. Jinoe lôn tanyong bak mi lôn nyang duek-duek inan. Peue jeuet keudeh keu neuduek idéh ureueng dakwah nyoe? Deungoe nyoe, deungoe, deungoe. Kan keu bunoe geuhôi buku putéh, nyang keujeuet aneuk putéh. Nyang keu nyoe buku putéh, nyan lakab jameun thon 98. Roh gulam-gulam bukon batuk nyan lôn liat. Jadi kheun ureueng nyoe, Teungku, payah boh nan sandi droeneuh bèk teumé. Kheun pimpinan dayah kamoe, Teungku Putéh boh, sampoe maté jih teuka hai teumé. Na bukti jih uroe nyoe geubri lé Allah Taala lôn tuan, sehingga bisalah bertatap muka dengan masyarakat, masyarakat nyang ka abéh maté. Nyoe masyarakat ka abéh maté nyoe. Nyoe kan gampông jrat nyoe kan? Jak peugah haba ibu ureueng maté nyoe. Jadi adak-adak dan teumanyong hana neuteuôn, teuk hana beungèh, hana beungèh. Hana kata maklum. Lagèe nyoe nyang peugah haba lam jrat nyoe, nyoe kan lam jrat nyoe. Bèk beungèh-beungèh ni, bèk beungèh-beungèh. Droeneuh gohlom ka meulai dakwah, ka beungèh, ka meulai peugah haba. Ya, meunan ni meutuah inti jih, bèk lé tameuklok. Bèk lé tameupake ureueng Aceh, ureueng hebat-hebat that. Hai that ureueng Aceh. Lôn tuan, meunyoe lôn peugah latar belakang atau jati diri lôn tuan, mungkin han patéh. Lôn bukan keturunan Aceh. Cuman meutanoh ie lagèe ngon tanoh Aceh. Abi lôn tuan almarhum dari India, umi lôn tuan pun dari India. Jameun neulumpoe lewat saboh rahasia bahwa agama yang benar itu adalah Islam. Maka teuka teuk ié raya, jigulong peunduduk mandum, abi ulôn tuan neuseulamatkan lé ureuëng beujubah putéh. Neupeutamong lah u dalam masjid, berpesanlah mereka yang berjubah putih, "Carilah ulama di Asia. Carilah ulama." Maka watée neuseutôt-seutôt ulama, peugah lé ureuëng-ureuëng nyoe idéh di India, Aceh. Maka hijrah abi ulôn tuan ke Aceh, berjumpa dengan ulama Aceh, lalu diganti nama beliau menjadi Abdullah. Nyan abi ulôn tuan almarhum, Allahummaghfir lahu, mudah-mudahan diberi keluasan kubur neuh, berkat doa beliau ulôn tuan bisa menggantikan posisi beliau neuh. Ya, abi ulôn tuan, neugantoe nan lé ulama Aceh Abdullah. Dasar di India jameun watée mantong menyembah patong Hindu, abi ulôn tuan bernama Rajkumar. Nyan keuh nyan bak ujong nan lôn tuan RK itu Rajkumar. Ya, meunan jih, tinggai teuh goh nangku peugah. Nyang ka lôn peugah. Na lom teungku, na, tapi bék tuwoe. Panyang that mantong nyoe. Nyoe lôn peugah nyoe lé nyang bertugas mita sumbangan. Pertama Teungku Makmur, kedua Muhammad Rijal, ketiga Ardi. Di ata ureuëng mita seudeukah. Tamah dua droe teuk, bak ureuëng inong bék jak ureuëng agam. Takot trép that deuh lé nyan. Ya, ureuëng inong, ureuëng inong mita tanyoe ureuëng agam. Meunyoe han geuboh bék luwée. Bék luwée-wée na keu nyan, beu geuboh. Meudeuh han geuboh, ka keuneuk dong, ka keuneuk dong. Tu ureuëng laén ka bék geungieng-ngieng, tu ureuëng inong nyan han geuboh, han luwée-wée. Ban ka malée ka payah boh. Sabab keu meuseudeukah kriet tanyoe tapike keudroe, oh, keu gob gata nyan, keudroe teuh. Malah pih hana geupue gata nyan. Nyan seudeukah nyan, nyan peugah seudeukah lé. Seudeukah nyan ka ubah nyan umi lagée tatitip na, lagée geutanyoe titip. Hai, lôn titip nyoe dah. Payah keucok, enteuk teuh lôn woe. Ha, nyoe ka ubah nyan demikian. Nyoe tajok seudeukah neukeubah lé Allah bak saboh teumpat untuk menjadi amal tambahan di nanggroe akhirat. Kon keu Allah, kon keu gob, keu droe teuh. Tapi beuna di dalam bersedekah itu keikhlasan, bukan jumlah nilai yang besar, namun keikhlasan beuna. Walau dua nyoe. Ha, tapi bék lam jok oi morto han teuh. Abah oi morto payah dakwah teuh pengumuman, 4 juta 550, 500 rupiah. Bék na oi morto dah jeuet. Jok beuleu-leu jok mi meutuah. Dengan bersedekah, neutamah. Neukalon keu sejarah-sejarah awai. Ha? Soe kheun Abdurrahman bin Auf. Salah sidroe sahabat Rasulullah nyang kaya. Watée duek di kalangan para Rasulullah dan para sahabat, neukheun lé Rasulullah, "Nyoe gata-gata nyang jaminan syurga." Na jaminan syurga para sahabat. Neujamin lé Rasulullah. Neukheun lé Rasulullah, "Lé lôn tamong meuiréng gata-gata nyoe meuikot tamong mandum, keucuali Abdurrahman bin Auf." Dikeujeuet Abdurrahman bin Auf, "Bukankah saya juga dapat jaminan syurga, ya Rasulullah?" "Beutôi." "Man keujeuet teulat lôn tamong?" "Gata le harta teuh." Meunyoe le harta, trép persidangan geutanyoe lé Allah dikrek-krek, dikrek-krek geutanyoe. Maka kamoe tamong laju nyang gasien-gasien. Nyan umi, keulebihan ureuëng gasien. Bék pike tanyoe ban ka geubi meunan. Hana adé, ya Allah. Geutanyoe gasien kak nyan kaya, nyan kak nyan nyoe teulat tamong syurga, nyan meunyoe na tamong. Ai ka jih bék tapike tanyoe hana bijaksana, hana adé Allah. Cukôp adé. Dek na keusengsaraan tanyoe di akhirat, oh, di donya. Neubalah 10 kali keunikmatan daripada akhirat teuh. Maka jih Nabi leubeh neupeuntingkan udeb seudeurhana, beugasien, bakat tamong syurga. Ai hana geukira sapeue, hana le teumanyong malaikat, hana harta, hana nyoe, hana jih. Bagat tamong, tamong. Demikian juga ureuëng-ureuëng nyang le harta. Sineuk-neuk, sineuk-neuk, sineuk-neuk neutanyong sehingga trép tamong syurga mi meutuah. Maka beuseudeukahlah beuleu-leu, karena nyan keudroe teuh amal celengan untuk di nanggroe akhirat. Buka. Geutanyoe ureuëng Aceh mi meutuah, apapun persoalan uroe nyoe, jangan pernah putus daripada jalur alim ulama. Apapun, apakah itu dari, apa, ke jalur ilmu dunia, ilmu akhirat, ha, dekati alim ulama, jalur ulama tetap bék putus. Kenapa? Uroe nyoe Aceh gawat. Ngon aliran itamong macam-macam ka u Aceh. Wahabi kôb jai ka i Aceh. Ha? Aturan beragama, aturan beribadah nyoe ka laén-laén dum. Meuteuka-teuka idéh awak muphom cit. Geutanyoe uroe nyoe karena mantong meuintu atau mantong di bawah naungan Indonesia, maka apapun peraturan Indonesia itu payah taikot. Cuma saran lôn tuan kepada rakyat Aceh pada umumnya, meunyoe bak peukara agama, tolong perhatikan baik-baik. Ha, takalon nyoe keu jeuet ka meunoe. Jameun kon Aceh Islam syariat agama Allah hana pernah. Meunyoe nyoe keu jeuet ka meunoe. Tampil beda. Maka tanyakanlah kepada guru-guru di gampông tanyoe, na gurée-gurée beuet. Ha, tanya ngon lé bawah nyoe. Eh, nyoe meunoe kah? Keu jeuet meunoe kah agama nyoe? Ataupun mereka langsung menanyakan kepada alim ulama. Geutanyong bak ulama, "Nyoe keu jeuet meunoe, nyoe meunoe aturan rot?" Kon, maka tinggalkan. Siapapun mereka yang memfatwakan, lebih-lebih menyangkut dengan syariat agama Allah, kira-kira hai tem nyoe, nyoe mukhalafah ngon syariat lôn, maka tinggalkanlah. Siapapun mereka. Ha, geutanyoe mantong na ulama. Apapun yang menyangkut dengan bab agama uroe nyoe, apapun, tanyakanlah kepada alim ulama. "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Bertanyalah kepada ahli zikir. Ketika memang perkara tersebut bit-bit hanjeuet, bit-bit hana muphom, bak ahli droe, tanyong atra nyan. Bék asai uroe nyoe teuka taeu ka meutuku bacut, tanyong ka jitak tanyong, gohlom teuntée mi meutuah. Jai that-that teutipu umat di akhir zaman. Makanya lôn peugah bék putôh ngon ulama. Peue saja nyang neupeubuet lé ulama hari ini, itu semua mengandung kebaikan. Dan demikianlah program atau prosedur kerja dalam beribadah, cara peubuet nyan bak ulama tatanyong mi meutuah. Hana peureulée tadeungoe bak gob. Singoh watée troh masa mi, troh masa singoh agama nyoe troh bak masa akan neucok pulang lé Allah. Agama. Neucok pulang, neubeuet agama dari muka bumoe neubeuet lé Allah. Neucabot. Kiban cara teungku geucabot agama lé Allah? Neupeugah lé Nabi, "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad." Troh bak saboh masa Allah akan mengangkat ilmunya daripada muka bumoe nyoe. Apakah daripada dada hamba-hamba-Nya? Nyoe dicabot lé Allah mandum. Ka troh bak masa. Nyang keu kiban cara geucabot teungku. "Walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama." Allah neucok pulang ileumé, neuangkat ileumé, neucabot ileumé nyoe deungon cara biqabdil ulama, neupeuwafeuet para alim ulama. Watée ka troh bak masa nyan. Ha, uroe nyoe kôb jai mantong ulama, kôb jai. Maka jih nyoe na keuseumpatan, na luweueng watée, na mudah raseuki neubri lé Allah, tameutrön-trön, tasewa moto saboh, tasaweue abu-abu nyang mantong na ka, leubeh-leubeh lagée di Pidie nyoe na di Abu di Kuta dan abu-abu laén, deuh, wali-wali, abi, abati, kôb jai nyang pimpinan-pimpinan balai pengajian atau pimpinan-pimpinan dayah di Aceh, nyoe jak mandum. Peugöt hubungan, bék putôh. Ha, taloe agama nyoe tajaga, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Bék tameucre-bre putôh daripada rahmat Allah. Leubeh-leubeh ngon alim ulama. Uroe nyoe mantong, mantong na ho tajak, mantong ulama, mantong na pat tateumanyong. Ketika trok bak santeng, bak masalah yang disampaikan oleh Rasulullah, itu tiada lagi ulama. "Walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama." Allah neuangkat ileumé deungon cara neupeuwafeuet alim ulama. "Hatta idza lam yubqa aliman, ittakhadan nasu ru'usan juhala." Maka tiadalah tersisa alim ulama, ittakhadan nasu ru'usan juhala. Troh bak watée teungku. Hana lé alim ulama, meusti sidroe tan. Daripada Aceh Teumieng keudeh neucok pulang sidroe-droe lé Allah. Aceh Timu, Aceh Utara, Bireuen, Aceh Pidie, Aceh Barat, Aceh Selatan, habéh. Ubena di Aceh mandum dicabot pulang. Hana lé. Meuteungku-teungku bateuen hana tinggai lé. Peue tarasa mi meutuah, "Ittakhadan nasu ru'usan juhala," maka bak watée nyan hana teumpat lé teumanyong. Hana tatuho jak lé, karena teumpat bertanya sudah hana lé, ka neucok pulang, kesempatan telah habis. Neupeugah lé Nabi, meunyoe ka trok bak tingkat nyan, maka manusia bak watée nyan diusunglah pemimpin mereka untuk mereka mintakan fatwa yang menyangkut apakah dengan hukum tauhid, fikah atau tasawuf dan sebagainya daripada orang-orang jahil. Ittakhadzan nasu ru'usan juhala. Jahlun, orang bodoh. Bak ureuëng bangai, ureuëng laén cit ka that. Tautông jih tanyoe bak taeu, nyoe meujubah ureuëng. Meunyoe meujubah lagée nyoe, nyoe pakaian lazem bak ulama. Serban lazem bak ulama, pakaian-pakaian ulama. Ketika singoh bak akhé masa, neupeugah lé Nabi, hana lé tersisa alim ulama. Hatta idza lam yubqa aliman. Ketika tiada lagi tersisa alim ulama, maka siapa pun yang bermunculan, apa pun pakaian mereka, itu bukan ulama. Bék tapiké nyoe, oh, nyang pat na sisa sineuk teuk, hana silap Allah. Nabi peugah, "Hatta idza lam yubqa aliman," hana lé tersisa. Kenapa bisa ada? Ya, siapa mereka? Nyang keunan neupeugah lé Rasulullah, singoh di akhé zaman ketika ulama telah dipanggil kembali oleh Allah. Hana lé alim ulama ka neucok pulang. Kôb jai umat lôn nyang tertipu. Ngon peue tertipu? Abéh keunong peungeut umat bak watée nyan, "Al-jahlu yalbisuna libasul ulama." Mereka ureuëng-ureuëng nyang bangai mengambil kesempatan memakai pakaian ulama, maka disangka oleh rakyat, oleh masyarakat, oleh umat nyoe, maka itulah ulama yang disisatkan Allah. Padahai nyan adalah ureuëng bangai, ureuëng jahil. Nyan Nabi peugah dan akan tateumé rasa. Maka berkesempatan uroe nyoe, mantong na alim ulama datangi, jak saweue mi meutuah. Ulama hana pernah neulakée barang kapeue bak tanyoe, watée neujak bak lôn nibak mé barang kapeue. Umpamanya dari Tangse, ya. Nyoe Tangse boh drim, watée neujak mé boh drim dua boh, gohlom pernah. Hana pernah ulama lagée nyan mi meutuah. Dek na gaséh sayang ulama terhadap umat, uroe malam han teungeut neuéh. Sabe-sabe neumo lôn lakée bak Allah, "Ya Allah, kiranya umat Islam di Aceh, selamatkanlah mereka, ya Allah, terutama perkara akidah." Uroe malam neumo ulama, neupike lé ulama akan generasi-generasi Aceh. Uroe nyoe nyang cukup that anco peradaban, teknologi, kemajuan, macam-macam uroe nyoe mi meutuah yang dapat mengancam generasi-generasi Islam, khususnya di Aceh. Luar biasa. Beu lôn tanyong bak mi lôn ilée. Ata ka lheueh tapeugah le that kai tamong keunoe u Aceh nyang laén bacut. Ketika hana lôn peugah kuatra nyan, maka akan menimbulkan tanda tanya bagi pendengar. Ka lôn tanyong bak mi, "Mi, meudoa ngon bahasa Indonesia kai tamong keunoe?" Nyan, ka hana salah, buka-buka bai tu mati. Meudoa ngon bahasa Indonesia kai tamong keunoe? Ngon uroe teuk itamong seumbahyang ngon bahasa Indonesia. Nah, kaji bék lalée. Gob kai mubuet ipai. Tujuannya apa? Islam beuporak-poranda, beuanco. Nah, beutingat tu, "Tafarraqatil yahudu ala sintaini wa sab'ina firqah. Wa nasara kadzalik. Kulluhum finnar." Mandum lam neuraka illa wahidah, kecuali nyang saboh. "Ma ana alaihi wa ashabi." Atau bak hadis nyang laén, "Ahlus sunnah wal jamaah." Itu yang selamat. Bijah kafé Yahudi keupada 72 boh golongan. Nasrani, wa Nasara kadzalik. Nasrani meunan cit 72. "Wa sataftariqu ummati ala salasin." Akan tetapi terjadi daripada umatku, kata Nabi. Ha? 73 boh peureuté. "Kulluhum finnar." Bandum lam neuraka. Watée neukheun "kulluhum finnar", teukeujot sahabat, "Ya Allah, ya Rasulullah, bandum lam neuraka." "Kulluhum finnar illa wahidah," kecuali nyang saboh. "Ma hiya ya Rasulullah?" Soe teuma nyang saboh nyan? "Ma ana alaihi wa ashabi," ureuëng-ureuëng nyang ikot lôn dan ikot sunnah sahabat-sahabat lôn. Atau bahasa laén, Ahlus Sunnah wal Jamaah, itulah yang selamat. Maka uroe nyoe tujuan mereka ialah memporak-porandakan, ipeukaco mi meutuah. Nyoe Islam nyang ka na meunoe, bék meunoe cit. Ha, bukocang kacir, leubeh-leubeh di Aceh. Nyoe program utama khusus Aceh. Aceh nyoe banco mi meutuah agama, neupatéh bék. Macam dum, macam dum keujadian uroe nyoe kai tamong keunoe u Aceh, takalon sang-sang keujeuet ka meunoe, ya Allah, Aceh. Ha, bahkan na salah sidroe warga Aceh nyang berdomisili uroe nyoe ka dikeureuja di luwa nanggroe, di Singapura, ditelepon lôn tuan. Ah, Teungku Putéh, nyoe kamoe ureuëng Aceh di Singapura, meutanyong bacut bak droeneuh, keujeuet meunan Aceh. Maksud jih keujeuet meunan meunoe, maksiet cukup luar biasa ka di Aceh. Nyang kamoe peureulèe tanyong, peue mantong na ulama di Aceh? Nyan tanyong lé syedara geutanyoe nyang beurada di luwa. Mantong na ulama di Aceh? Lôn peugah bèk meunan cara teumanyong cut bang. Nyan kon bansa Aceh nyan cara teumanyong meunan. Neupike lé droeneuh peusoalan nyang meunyangkot Aceh uroe nyoe, nyang meunyangkot deungon keumaksiatan, keumungkaran, keurusakan di Aceh, ini salahnya ulama? Tidak. Kon dan hanjeuet. Atawa meunyoe na gurèe-gurèe lôn tuan malam nyoe nyang manyang neubeuet, hana ilôn meuta aneuk miet that. Malém di hana tatupat di lom nyoe. Ha? Kadang na gurèe-gurèe lôn tuan, senior-senior lôn, kadang na neuteumé droeneuh ayat ataupun hadis eunteuk, di mana menyatakan setiap terjadi kerusakan, kehancuran atau kemaksiatan, ini mutlak salah ulama. Nyan cit neupeuleumah bak lôn eunteuk, baik ayat ataupun hadis. Hanjeuet tapeusalah bak ulama, karena ka lheueh na aturan main. Meunyoe peureulèe nanggroe nyoe beujroh, beumeuteumé label atau status nanggroe, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, nyoe teutap ngon hal nyang peurtama, bi ilmil ulama. Jalankan sistem dalam pemerintahan itu dengan ilmunya alim ulama. Nyang ka lheueh na konsep nyan, cuma tapakèk sagai lam hana. Han tatem pakèk. Ban han tatem pakèk ileumèe ulama atau bak sistem pemerintahan, sistem uroe nyoe nyang teungoh tajalankan di Aceh. Walaupun tidak 100%, 50% hanjeuet. Tapakèk ileumèe ulama dan tajalankan tugas. Teuka teumakot peumimpin keupada Allah, maka lahé-lah peumimpin bi adlil umara, keuadilan para peumimpin. Meunyoe ileumèe ulama hana pat tapakèk, hana tam-tam tateumé lom teuk. Sampoe kiamat jeuet tapeuék barangkasoe jeuet, teutap hana keuadilan daripada peumimpin. Nyang keu nyan punca. Hanya meutameupaké leubeh keudroe-droe deh. Jadi baroesa siat masalah Jokowi dan Prabowo, habéh di Aceh, mujungka. Nyang si A peugah keu si B, "Bèk kawoe lé, mungken baju bu." Tanyong lé aneuk, "Ayah, pat si lôn baju bu?" "Kawoe keudeh bak kosong keutôk, inan piléh baju bu." Urusan. Meunang i Jokowi, meunang i Prabowo. Engka meunang salah satu di antara keduanya, ka meunang kali ganti kan? Uroe nyoe hana breuh, ka jak jok breuh nyoe. Kan bangai cara tungke, kan cara ma dari jih nyan. Bèk leupah cara. Na ék dewan rot partai nyoe saboh, rot partai jih saboh. Kheun bak syara. Kadang lakèe. Keujeuet, nyang kadang lakèe meukupi hok toba kali. Nyan kan bangai cara ureueng. Dewan ék tanyoe mupake. Nyang peuék pemilu gob, nyang meulheueh tanyoe Aceh. Nyoe keuh bahasa ureueng tuha bunoe, geutanyoe Aceh na teusoe droe teuh. Andai kata tateusoe droe teuh geutanyoe Aceh, siapa kita orang Aceh? Soe lé? Lôn tapi ureueng Aceh, lôn ureueng Aceh, nyan karu. Lôn keturunan, sagai keturunan India karena dasar abi ngon umi lôn tuan dari India. Tapi lôn tuan murni Aceh. Murni. Ka bukti, ada lôn tuan i Aceh itu. Aceh nyang berarti. Dan berusaha ikut saja ureueng nyoe sifat bela nanggroe. Bak perang pura-pura mati di berusaha. Aceh ti kamoe. Nah, jadi bèk peugah-peugah nyan, kau ureueng Aceh, ha, indak, kita ureueng Aceh. Watèe lôn woe sigoe-goe keudéh u nanggroe. Ijek ureueng Aceh punya. Lôn hana bangga, ya, peugah ureueng India, hana leubeh suku teuma. Nyang na meujasa ureueng India watèe nyata jameun hana jadeh meurdehka, ha, Indonesia. Watèe iplueng Portugis, Belanda, Jepang nyang iplueng jameun ngon geutanyoe Aceh. Nyang meujasa dua droe, India ngon Aceh. India nyang peugöt peungumuman. Nyang peugöt peungumuman keukalahan di pihak penjajah. Ka iwoe bak sot, berarti dinyatakan merdeka Indonesia. Nyang peugöt peungumuman lewat radio Rimba Raya, awak India. Dan nyang meujasa ureueng Aceh. Lewat bloe pesawat, jok sumbangan dan segala macam, walaupun uroe nyoe hana jiram teupeu, kata hana lagi. Ha, baik tanyoe baju menang, baik peungeut-peungeut memang tanyoe Aceh, teukon gadong mai peungeut, kata. Mi, gah na langkah gah. Inoe dan magun pakai umi. Lagèe tatanyong bak manyèt dong. Jih meunan lé. Hana pakat. Atau meunoe meumilu jaroe dong doang kata awak. Auzubillah. Galak that. Watèe lôn tanyong neuteuôt. Neuteuôt, "Peue hai ka, e, a, e, ka, jeuet, ha, ka, jeuet, ka." Lôn peugah haba inoe nyang habéh tutoe haba-haba. Ilôn nyan tatanyong, ha, neuteuôt, "Kiban lé, ku kunyueng lam muto meujilbab, kiban?" Teungoh göt teumanyong, hana jaweueb, göt teuka indah, brok unan kudoh droe nyan. Inoe magun na pakèk ga? Nyang pun that-that na. Hoi, jibak kacang lakèe 2010, bina nyang na di miji, uri na ulôn leubeh jok 2010. Jok bukti jok péng. Tapi nyang teuôt-teuôt mantong nyang na teuôt bèk bi. Teuôt-teuôt mangat-seumangat jok dia peugah haba. Ya, mbak. Jat watèe neumagun inoe na langka ga? Langka. Singoh neu-eu awaknyan nyang awak nyang bermain nyan kon langka hana barang dan mungkin ba. Oh, langka teungku hana barang, karena itu kan barang bersubsidi. Jadi agak langka karena kalau tak pemakai nyan bèk peugah barang nyoe. Tapi keudroe-droe nyang peugah, na bui nyang bermain ngon gah nyan. Enteuk neututoe keudroe, neututoe bui nyan. Maka di mana pun dakwah tetap peugah keu bui gah. Supaya pakon, kadang bak saboh teumpat cit na bui nyan, nyan kai deungoe. Nyan kai protes. Peue nak kheun gah keu kamoe? Hana, bui keu kamoe. Hana lôn kheun bui keu droeneuh. Lôn peugah bui keupada mafia gah nyang ka dikelola gah uroe nyoe sehingga terjadi kemelaratan atau susah masyarakat untuk mendapatkan gah. Nyan pih nyan lôn kheun bui. Ka nyang keu nyan kon awak kantô kamoe umpamanya nyang ngaku. Berarti nyang gawat nyan bui. Nyan tacok tasuk bajèe-bajèe, tasuk luweue-luweue, tacok gah saboh, tapasang dah rupanya, tanda juga. Tapi crok bak iplueng jalan tadi nyoe, bak butuh keudroe gah nyan. Ureueng aja nyan. Dek na ka lheueh seungsara rakyat Aceh, dek na pertolongan rakyat kepada perjuangan jameun uroe nyoe watèe rakyat teungoh bi kesenangan, hana cit lom trok. Jadi apa fungsi perdamaian nyoe? Kuatra nyang sebenarnya. Ha, nyan meutai lé dijelaskan. Bèk geutanyoe rakyat uroe nyoe, saya kamoe ka jeuet bèk. Geutanyoe bèk lé tatem jeuet meunan-meunan nyoe han jeuet. Nyoe dan neupeugah meunoe tujuannya apa? Arahnya ke mana? Kira-kira apakah untuk melestarikan, mensejahterakan rakyat ataupun bukan? Tanyoe. Bèk asai kamoe nyan ka jeuet meunan jih lôn, bèk. Tanyoe ka carông, ureueng Aceh 2019 ka laén. Keuneuk ureueng Aceh 2017, 2016 nyan jameun. Seumeunjak di perdamaian ureueng Aceh asai pikeran beucarông bacut. Atau peugah jih bak peumimpin uroe nyoe, meunyoe memang kira-kira langka gah, pulang kompor kamoe jameun. Jameun teungoh mangat-mangat lam makon ngon kompor hok. Inoe na kompor nyan? Hana, hana meuturi. Kadang tubik di Bireuen gogo. Di Bireuen na kompor hok nyang model dah jih na. Nanti tabu di dah. Atau inoe mangat ngon kompor kayèe, makon kayèe. Kamoe jameun na cit meuteumé makon ngon kompor kayèe, ngon kayèe makon. Hana karu, nyang peureulèe tapeugah nyan. Hana karu walaupun ngon kayèe tamakon. Uroe nyoe ngon gah tamakon. Kok canggih ka. Ha, simple, praktis, tapi bahan susah tateumé. Jadi, tolong peugah dak bak kepala-kepala atau ureueng-ureueng nyang na lam peukheun bagian lah daripada pemerintah, tolong sampaikan siat, ci seutôt siat soe nyang bermain tentang gah. Ka lheueh saboh bab, yaitu di peukara bensin jameun. Ka hana meuho lé bensin sampai uroe nyoe, lé ka imun lé tanoh hana tanoh. Ha, nan roh bensin teubiet Pertalite, Dexlite. Han teupeu-teupeu biasa kita peugah. Macam ka nyoe. Nyoe dalam pengelolaan pejabat nyoe lé peugah. Siapapun anda yang menduduki kursi pemerintahan, tok neupike keselamatan, kesejahteraan, peuseunang rakyat supaya mangat terwujud sumpah. Nyang watèe sumpah keuneuk pelantikan kan, alèh Quran asli, alèh Quran, kan ada tahu. Alèh lapék keue sagai Quran, lapék keue Quran di dalam, alèh peue na deungoe. Kok berani? Kami bersumpah dengan nama Tuhan. Lé Tuhan dak. Geucok ié gobnyan geupeuplong Jakarta. Meunyoe ié puléh Jakarta, ka jeuet Jakarta, meunyoe han u Peneng geupeuplong. Pane péng. Haji Uma nyang na treun di meutuah. Daripada empang breueh nyang dasar. Jinoe ka empang péng sajan tu. Tapi tetap tadukung, tetap tadukung, walau lagèe nyan tetap tadukung kan. Bahkan na sebahagian daripada rakyat Aceh keuneuk usung keu gubernur lom. Ha? Hayeue nyan. Jeuneuk laén-laén dum pejabat-pejabat laén nam teumé pakoe? Hana. Maka jih uroe nyoe neubuka mata, neubuka pikeran. Soe nyang pakoe keu nanggroe, soe nyang pakoe keu naseb bansa, nyan kheueh pahlawan geutanyoe Aceh. Nyang laén bak nyan ka keuneuk kira aju broh putôh. Jeuet atau han jeuet ka keuh meunan jeuet. Nyang meunan bak meutuah, ayah yang berbahagia. Intinya, kembali kepada dasar, bèk tapeujiôh droe deungon alim ulama di mana aliran jai that jitamong ka keunoe, termasuk di dalamnya perkara meudoa. Meudoa hana meucéh lé ngon bahasa Arab. Hana meucéh, ngon peue cit? Ngon bahasa Indonesia ju jeuet. Geutanyoe awak Indonesia, bahasa Indonesia ju meudoa. Man geutanyoe ureueng Aceh, ka keuh bahasa Aceh. Neucuba bayangkan, Umi, jinoe uroe nyoe di media online, apakah di Facebook, Twitter, Instagram atau lain sebagainya, nyan ka na ibi contoh. Ka mulai ureuëng geuseumbayang ngon bahasa Indonesia. Ka mulai. Tinggai taprek-prek di tamong keunoe Aceh. Bak neuduek-duek mi meutuwah ayah berbahagia. Coba bayangkan, andai kata peraturan sembahyang hana meucéh lé ngon bahasa Arab, ngon bahasa barangkapeue jeuet, itamong teuk keunoe Aceh, bagaimana? Kiban naseb teuh? Kiban hi ureuëng Aceh kah? Atau lôn bri contoh meunoe. Saboh uroe, Teungku Imum biasa-biasa jipijak u meuseujid. Tanyoe masyarakat lé tateupeue seumayang, tatamong u meuseujid, seumayang Maghrib lah. Ha? Ka lheueh ikot peulatihan, ka lheueh barangkapeue di Teungku Imum, geujak ju hana geuba bak tanyoe. Geudong ju Teungku Imum inan. Kheun bak Teungku Imum, peugah bak makmum. Saf bertepat dan rapat. Mulai seumayang. Ha? Nyoe Teungku Imum 2018, 2020. Karena peraturan baru. Nyoe andai kata trok keunoe, andai kata. Tapi u Aceh hana perubahan, tetap trok. Tetap trok. Karena memang sasaran utama mereka itu Aceh. Aceh nyoe bancong. Maka itu dalam kekhawatiran, makanya lôn sampaikan kepada rakyat Aceh untuk waspada ketika itamong nyang lagée nyoe. Han sah nyoe. Nyan kalon tu meunyoe ngon bahasa Arab, Allahu Akbar. Bahasa Arab. Hana meucéh lé ngon bahasa Arab, ngon bahasa daerah droe teuh maséng-maséng. Awak Indonesia, Allah Maha Besar. Watée kheun Allah Maha Besar, watée neupunyueng mangat punyueng tadeungoe Allah Maha Besar, berarti arti daripada Allahu Akbar. Ka jeuet cit. Mangat punyueng bukan berarti jeuet. Kon ka jeuet. Lam agama selain daripada bahasa Arab itu hana tagunakan untuk ibadat. Meunyoe meudoa sikureueng paih hana adab, nyoe kon ngon bahasa Arab. Meunyoe seumayang dianggap ulok-ulok dan dahsyat. Coba bayangkan ketika tamong u Aceh. Teungku Imum, oh, makmum hana geuteupeue, ikot makmum ramé, dia bilang makmum hana geuteupeue, kan? Teungku Imum ka lheueh ikot pelatihan, ya. Mulai malam nyoe agama baru. Model baru seumayang. Takat ju Teungku Imum nyoe. Allahu Akbar, ya. Ya kan? Coba bayangkan bahasa Arab Allahu Akbar. Bahasa Indonesia Allah Maha Besar. Bahasa Aceh Allah Akbar, ya. Beuna jih kadang ngon bahasa Aceh, hana meucéh lé ngon bahasa Arab, hana boleh. Mudah ju jih. Jadi watée geuteukeubit lé imum, Allahu Akbar, ya. Ilikot jikeujeuet makmum hai. Laén keu teupeu nyoe. Ada laén nyang keu nyan jih. Gobnyan kali tapiléh imum, gobnyan leubeh muphom. Kon muphom, aturan seumayang han jeuet nyoe kon ngon bahasa Arab. Nyoe peue Teungku Imum tanyoe peue ka keunong meureumpot po trai. Keuneuk nyoe, bék ka kheun-kheun sapeue ya, nyoe memang ka lheueh kani ikot imum, ka keuh ka takbir ju lé gobnyan takbir. Oh, jeuet. Rupanya na padum-padum droe aneuk muda nyang woe daripada lulusan dayah. Oh, mereka mengerti. Oh, nyoe han jeuet taikot nyoe. Kiban cit teuma, tapreh lé. Tapreh jeuet na takbir lom lé nyan, taeu putra geukheun lé Teungku Imum. Watée rukuk. Watée rukuk takat lom Teungku Imum. Allah bri raya. Keuneuk bak likot, nyan na ka deungoe, ka raya Allah Taala. Keuneuk bak laén, beuna raya. Kata nyang pakai, nyang pakai, pakai. Oh, itu aku. Ipreh-preh tu, makmum ipreh-preh tu. Ipreh makmum likot, ipreh, ipreh nyang lheueh seumayang. Lheueh seumayang, lheueh assalamualaikum, assalamualaikum, ka beureh lumpu, baca doa. Baca doa lagée biasa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Nyan nyang bahasa Arab. Nyang bahasa Indonesia, ada daerah awak Indonesia, ada mana pernah buku. Itu ada berapa bahasa Aceh. Baca doa ngon bahasa Aceh. Baca nyang bahasa Arab, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Arti jih meunyoe bahasa tapeuplueng keu Indonesia, "Kami berlindung kepada-Mu, ya Allah, daripada godaan syaitan." Ka meunan leubeh kureueng meunyoe bahasa Indonesia. Nyang bahasa Aceh, "Ya Allah, kamoe meulindong bak Droen daripada iblis, syaitan nyang brôk akai, nyang paléh-paléh, nyang kurang aja." Kan baik tajamah mandum, ya. Baik tengok ureueng Aceh, baik peujeulaih bahasa. Boh jinoe nyang hana jeulaih, kan? Ci neuhôi sidroe ureueng Aceh asli. Asli Aceh, keunoe. Keuneuk tanyong, ikée, ikée nyan lam kamus teuh na. Ikée, bahasa Aceh, ha? Ha, ikée, ha? Ha, ikée, ikée nyan lam kamus teuh, peue teuma ikée nyan? Pai cok. Hana cit tanyong. Memang meunan cit ureueng Aceh, maka beujeulaih bahasa lôn beujeulaih. Ikôt nyoe ikôt, nyoe ka kon ilmu nyoe, ka kon. Iban cara syaitan kurang aja nyang paléh-paléh nyan, peue nyang ka. Sidroe muda nyang pike jih, hai nyang pike. Ijak ju keu imum, imum. Jih keunoe. Kiban, eh? Lima tu ulée imum naseuhat droe. Peue meunan, peue meunan hana sopan sagai mantong. Kon hana sopan droeneuh lah broh, peue ka trang peugah nyoe. Hana thèe droeneuh. Peue trang peugah nyoe. Hai, hana ka teupeu kah ka peraturan baru nyoe. Menteri, ha, teuga-teuga menteri nyang peugah. Peue jih menteri, menteri droe teuh na di Aceh, ulama. Kok jai mantong ulama di Aceh. Tadeungoe menteri droe teuh mantong. Peue menteri, meunyoe salah, burung rhot langét hana peureulèe deungoe. Meuseu salah. Meunyoe beutôi, lam babah asèe jicok. Meunyoe salah, pulang menyangkut ngon ibadah, tinggalkan. Ka keudawa teungku imum ngon awak makmum tu. Jadi, droeneuh mulai malam nyoe, phôn laju seumayang ngon bahasa Aceh. Hai, ka lagèe nyan peraturan. Tanyoe imum. Kan ka dilantik, nyoe kan peraturan lewat Menteri Agama, umpamanya. Lewat jalur nyan. Jadi, lôn hanjeuet. Ha, jadi, droeneuh beurtahan inan. Sementara awak lôn untuk seumayang lagèe biasa, ka keuh ka mita imum laén. Meunyoe payah kumita imum laén, peue payah kuak peudong droe, kuba mi peudong imum. Meujumkat imum meuninggai. Nyang maksud nyan. Malam singoh meutunoe-tunoe lom ureueng. Peue ka meuninggai imum rumoh nyoe? Ka jeuet keu geugantoe. Jinoe meurupa imum sabab ka na gaji. Dumpu. Beutôi umpamanya tapoh bisi malam nyoe, beungka maté bisi. Nyan meurupa. Nyan han deungoe-deungoe ureueng malam nyoe ju. Jadi meuninggai bisi nyan, ka jeuet keu geugantoe ju. Imum meurupa. Tuha peuet maté, tuha lapan maté, kaur agama, nyan icén-cén ureueng kana geugantoe geuh nyan. Karena ka na gaji, geupike lé apa Aceh uroe nyoe, fungsi pemimpin cuma duek. Duek hayôn-hayôn kreh keudroe inoe kan. Oh, péng na tamong umpamanya anggaran daerah, apakah lewat pimpinan nyang na di daerah, meunan cit nyang na lam kabupaten? Kon nyan adèe kreh keu bantuan pemimpin bangai asèe keu. Neubeudôh daripada hinan, neutreun lam masyarakat, dan neu masyarakat lôn pakon meunoe ka uroe nyoe. Dek noe ka rahmat geubri lé Allah, hana lôn tasyukur geutanyoe bansa Aceh, gohlom. Lalée keudroe peumimpin geutanyoe uroe nyoe, na peumimpin budok lom di Aceh uroe nyoe. Untuk ngahi nahi keumajuan Aceh, peutamong teuh konser, na haram jadah nyan. Aléh pané peumimpin nyoe, nyoe kuyum di peumimpin pané. Keuneuk jak, keuneuk tanyong sigoe bak peumimpin nyan, nyoe biek bansa Aceh kah lé. Ha, pat ka beudôh ka duek keu peumimpin kah? Meunyoe nyoe maksiet ka peutamong keunoe watée ka duek kah tadi keu peumimpin, abéh ancô generasi. Tujuan tanyoe teuneukmat peumeurentahan keudroe teuh, agama beu-ék beujalan. Setidaknya maksiet bèk lé meukeue, bèk na perkembangan di Aceh, bèk berkembang. Tatôb, tatôb, tapinah maksiet dari Aceh. Itu tujuannya. Tapi mereka malah melestarikan kemaksiatan. Peue atra fungsi pemimpin nyan? Hana peureulèe, mi na neujak, baroesa na konser Nisa Sabian, na neujak. Ka tahu lom. Nyoe lôn tanyong, lôn tanyong nyoe ka neujaweueb, nyoe meuhan 17 goe nyoe. Baroesa na konser di Aceh, lôn hana lôn peugah apakah di Aceh Timur, apakah di Bireuen, di Pidie, Aceh Rayeuk, lôn hana lôn peugah nyan. Konser Nisa Sabian baroesa soe na jak, tunyok jaroe, 100 leubeh meunyoe. Hana? Konser di Beureuguek? Utang aneuk droe mandum adé na? Hana jak, hana jak. Awak geutanyoe deuk-deuk keu konser. Ipike konser nyan piasan ma di inoe di Aceh. Kon. Kon peugeuteueng tanyoe nyan. Peue atra neupeugah lé Nabi singoh, peungikot dajeue. Peungikot dajeue nyang keu peureté awak péh drum band. Acara teuseurah lôn hana peureulèe tahu. Ilôn saban lôn instruksikan malam nyoe ubena pemuda Aceh, ateueh nama jak peugöt maksiet keunoe bangkit. Ateueh nama jak peugöt bangkit. Inoe aneuk muda sagoe nyoe kiban, na pakat lé? Pakat cit takbir sigoe. Allahu Akbar. Biraya tu. Nak sembahyang? Maksud lôn meunoe, meunoe maksud lôn. Kon ngejek, nyan meunan ureueng Aceh memang. Ureueng Aceh seumayang han, puasa tan jih, tapi bèk cuba-cuba ganggu agama, nyang meunan jih. Agama jitem peureumeun jih walaupun hana seumayang lé. Tanyoe cubang, hana taseumayang, hana tapuasa, hana tameuzakeuet, hana taeu haji. Tamong syeuruga? Tamong. Nyoe dakwah aneh-aneh malam nyoe, meunyoe neuwoe sesat. Lôn ka lôn peugah. Dakwah aneh-aneh malam nyoe. Meunyoe na kamera, neuneuk liput, neuneuk rekam, teuseurah, eunteuk neukirém hon keunong droe. Lôn meunyoe untuk kutupat haba, kon bansa teumakot, lheueh peugah haba plueng, kon tigam nyoe. Kon, lôn peugah haba, meunyoe na nyang kureueng seunang eunteuk keuneuk kupaih laén, hana lôn woe lôn, tapeutupat. Hana meudaleh. Apakah yang menyangkut dengan Al-Quran, hadis, ijma, qiyas ulama ataupun ijtihad ulama, terserah. Tetap lôn peugah haba dulu. Ureueng nyang hana seumbahyang, hana puasa, hana boh jakeuet, hana ék haji, ék tamong syeuruga? Soe peugah han tamong? Tamong syeuruga. Ka. Meuseu hana taseumbahyang, abang tanyong bak droeneuh. Taseumbahyang hana, taboh jakeuet hana, ék haji, tasapeue tan tapeubuet. Ék geupeutamong lam neuraka? Nyan ci jaweueb. Ék geupeutamong lam neuraka? Han. Agak aneh kan? Aneh kan? Tapi hana balek haba nyoe, malam nyoe hana balek haba. Ureueng hana seumbahyang, hana puasa, hana boh jakeuet, hana ék haji, tamong syeuruga. Ureueng hana seumbahyang, hana puasa, hana boh jakeuet, han geupeutamong lam neuraka. Nyan ka peunasaran, eh? Nyan pih nyang peureulèe, hana meudahe lom. Lôn peugah saboh-saboh. Ureueng hana seumbahyang, hana puasa, meusaboh hana geuikot, geupeubuet rukon. Tapi kok bisa tamong lam syeuruga? Kiban cara, Teungku? Tamong syeuruga kon ngon seumbahyang. Tamong syeuruga kon ngon puasa, kon ngon boh jakeuet. Nyan adalah merupakan fasilitas yang mencakup atau, bukan, yang na di dalam rukun Islam. Ya, yang terdiri daripada rukun Islam, nyan sebagai alat menghantarkan kita ke dalam syurga. Tapi bukan semata-mata taseumbahyang untuk tamong syurga, hai deh. Kon ngon seumbahyang tamong syurga. Ngon peue, ngon peue tamong syurga, Pak? Iman. Kunci tamong syurga dua boh kalimah saja. Rukun syahadat, syahadat tauhid dan syahadat rasul. Nyoe bèk plueng-plueng bahasa, malam nyoe tapeutupat babé. Nyoe agama, hai nyoe kuah. Beutôi jih nyoe ibarat agama. Rukun Islam lima? Kon na? Rukun Islam lima na? Ah, kau deh dong. Rukun Islam lima. Buniyal Islamu ala khamsin. Terdiri agama itu daripada lima rukun. Ya, lima boh. Nyoe, lima boh rukun kan? Iman lah nyoe agama. Yang pertama, rukun Islam. Mengucap dua kalimah syahadat. Tanyoe tacok pembicaraan malam nyoe itu menyangkut dengan syahadat. Syahadat yang disebut di sini adalah mencakup daripada dua boh kalimah syahadat. Yang pertama syahadat tauhid, yang kedua syahadat rasul. Enteuk baru ilikot nyan mengiring kepada ibadah salat, puasa, zakat dan sebagainya. Tanyoe nyang peureulèe tanyoe peugah haba dua boh. Syahadat tauhid, syahadat rasul. Ka. Meuhimpun agama nyan ateueh limong boh rukun. Tanyoe hana tapuasa, hana taboh jakeuet, hana taseumbahyang, hana tapeue pih. Tinggai dua boh nyoe sagai rukun Islam nyoe. Syahadat tauhid dan syahadat rasul nyoe nyang bèk peuleueh. Tantangan untuk Aceh nyang keudua boh nyoe sagai. Tantangan untuk Aceh, dua boh. Terlepas salah satu daripada kedua nyoe, barangkali jeuet. Syahadat tauhid jeuet, syahadat rasul jeuet. Meu'ah. Barangkali jeuet neupeuleueh. Tadi nyoe gitu. Nyan hana lé agama, kafé. Khalidina fiha, keudéh lam neuraka, hana rhung lé. Nyan lam neuraka jih. Hana lé agama, ureueng nyang ka teubiet daripada Islam. Hana lé meuiman. Tamong Islam ngon iman. Maka seburuk apapun yang ditawarkan mereka, ubena lagak ditawarkan untuk menukar dengan keimanan nyoe bèk neutem. Hana seumayang keutan nyoe. Ha, tanggong keudroe. Man Teungku neupeugah bunoe ureueng hana seumayang, hana puasa, hana boh jakeuet, han geupeutamong lam neuraka, kiban? Nyan, itu penjelasan saboh tu. Nyan masalah ureueng hana seumayang tamong syeuruga, enggak? Enggak, enggak tepat. Ureueng hana seumayang teutap tamong syeuruga. Ikheun lé awak boh seumayang, nyang keu jikée beureukat untuk seumayang. Meunan cit masalah haji, kan? Hana ék haji, karena ka rukun nyang kelima. Hana ék haji. Pakon hana ék haji apa? Ka deungoe buku nyang dakwah lé. Ya, hana ék haji teutap tamong syeuruga nyoe. Jadi droeneuh duek jubah harta nyan sampai maté ni hana ék haji. Ék haji keudéh nyan. Apabila mampu ka leubeh ka mampu pulang nyoe. Jak keudéh. Tapi bèk rencana jak keudéh jak tuboh desya. Bahwa geutanyoe na meunan. Lheueh kusapat ata-ata inong janda inoe, ata ureueng gasien lheueh kusapat ka kaya, ka ijo kaya, ka tuha, ka leumo. Lakèe teuh bak ma namiet, ho teuma. Tajak mengarah keudéh tuan. Le that harta nyoe, ho teungoh ba nyoe. Ngon kok jai harta nyoe. Tajak mengarah keudéh jeuet. Awak nyoe teuka iwoe anak nyan ka gampông desya. Tanyong lé ma namiet. Ha, keu jeuet meunan Abu, keu jeuet amphon desya. Sabab idéh na Hajar Aswad. Tacôm Hajar Aswad, rontok ubena desya nyoe meukumat inan, eunteuk tawoe ka gleh. Geupike lé gobnyan, troh keudeh jeuet tatuboh desya, kana baja gadée desya idéh ka neukala lima teuh geupike nyan kan. Jak keudeh jak tuboh. Hinoe peugah laju, yah-yah geunék-nék buang keunong hinoe peugah laju. Kaseb tuha ka lheueh harta, cok harta nyoe jak u Arab, jak u ma keudeh. Kon teumpat tuboh desya idéh. Hinoe watée tarumpok harta nyan jameun, tupo aneuk kreh na tacupet. Jak bak po aneuk kreh jak peugah. Jak peugah that, apa? Jameun tem cupet aneuk kreh droeneuh keunan, nyan buet lôn, aneuk buah lôn nyang cupet jameun. Lôn tujuan harta, atau jeuet keu rentenir dan sebagainya. Peubuet desya ngon ureueng, peubuet talakée amphon desya bak Allah. Ka ilham. Desya deungon ureueng, lakée meu'ah bak ureueng. Meunan cit tanyoe peumuda kadang jameun na rôh taba-ba inong aneuk-aneuk gom umpamanya, rôh tapeubuet nyang kon-kon, hana jadi tameukawen ngon jih, tameukawen kana nyang laén, nyan jak lakée meu'ah bak yah jih, kon bak jih. Jih pun lakée meu'ah. Sama-sama gom ngon geutanyoe. Jak bak yah jih. Jak bak yah jih, boleh peugah kan? Ayah, hai jameun na ilôn hubungan deungon aneuk droeneuh kan. Engkau kuteupeu rata tagoe dum kangka nyang ubu aneuk kèe nyoe bijak na jadi keumeukawén. Hai meunoe ya kan, hana jodoh. Peue hana jodoh? Hi-hi ka na én aneuk lôn ka babai ka jodoh hana jadi keumeukawén. Engkau ya walaupun hana jadi keumeukawén, ya, lagèe mah bak droeneuh. Oh, ka jeuet cit nyang kubu meu'ah, tapi ka peugah seulama ka berhubungan dua tu, peue na ka peubuet cit peugah babeh. Neujeuet peugah. Meunyoe hana neupeugah, hana amphon desya, karena hana terikrar apa yang menyangkut desya ureueng. Ikrarkan. Nyoe ayah ka lheueh kubu nyoe. Oh, ka jeuet nyang kapreh tapucok parang. Deuh. Meunan cara lakée meu'ah. Kon tapeubuet desya ngon manusia, talakée amphon desya bak Allah, teutap han glah. Meunyoe peureulée peubuet ngon manusia lakée amphon desya bak Allah, surah meuzina. Surah meuzina, bék ngon aneuk manusia tameuzina. Nyang meuteudeb, nyang ka maté. Ka jeuet keu manyét, meuzina, alèh lakée amphon desya bak Allah, karena meunyoe ka jeuet keu manyét hana lé hubungan ikatan dengan orang tuanya, jadi tanggong desya geutanyoe, desya ngon Allah, karena nyoe ka tapulang keu Allah manyét. Maka meunyoe tameuzina ngon manyét, lakée amphon desya bak Allah, nyan huköm lengkap. Ha, jadi tanyoe nyoe bék mudah-mudah that. Oh, ka sép tapeubuet mandum nyoe. Ureueng kôb le kadang teupèh peurasaan, harta geuh tapeuseuk nyoe, peuseuk lampôh macam sigala nyan. Watèe ka tuha jak bak ureueng nyan jak peugah. Watèe ka geupeumeu'ah, meunyoe geupeumeu'ah, meunyoe han, payah neupulang, pulang dah gob. Seuleusai masalah. Atau seutôt hana lé ureueng nyan teungku, oh ka meuninggai. Na aneuk keuh? Na, tapi ka geumeukawen u Medan. Ék moto jak seutôt keuturonan ahli bait. Ha, geulantoe daripada ayah nyang hak meuneurima harta. Atra ayah jih jameun tazalimi, tacok ureueng, tapulang keulayi bak aneuk. Nyan jalur. Kon tajak u Arab keudeh. Maka jih le that awak nyoe, lé troh u Arab keudeh, kon teumé peubuet rukon, itrom lé unta woe tho. Ah, that-that jameun hana keunong ilôn puntông peugah, abang mantong timang. Teugoe nyang Arab ka lagèe tajeu buta siblah dulu. Keupiah sagai manyang, akhlak hana kaitan peue haji nyan. Bèk na lé tra meunoe peugöt perubahan. Nyang hana tapeugöt perubahan, berarti hana fungsi lah. Nyoe ka hana keuntungan nyang peugah acara lagèe rupa. Nyoe taneuk peugah ata nyoe, bukan membuka aib, bukan memojokkan seseorang. Tapeugah aturan agama. Meunyoe emang beutôi tatem meuagama ngon agama Allah, nyoe pat meunoe jalur droe. Nyang meunan aturan laén tapeugah. Nyang meunan ureueng chik nyang meutuwah, bèk beungèh-beungèh, bèk sakét até nyoe, nyang peureulèe keuneuk peugah ata nyan. Bukan, bunoe dasar, peue kheun, meunyoe hana tapuasa, han tamong neuraka. Kan nyan meubunoe. Nyan nyang golom tapeugah, tapeugah nyan. Hana taseumayang, hana tapuasa, hana tayue haji, rukon-rukon hana tapeubuet. Oh, ék geupeutamong lam neuraka? Lôn jaweueb lé lôn, han. Kan ka peunasaran droeneuh? Jadi, geukheun lé aneuk muda jih, nyang kapai, nyang kapai. Nyang mudah-mudahan jawaban Teungku malam nyoe beulakée kan. Jadi, hana payah lé seumayang, hana payah teupeu, sabab han geupeutamong neuraka. Hai Teungku meutuwah. Ha? Han geupeutamong lam neuraka. Pakon? Simak bahasa baik-baik. Neusimak. Bahasa peutamong, bahasa peutamong. Ureueng keuneuk tamong syeuruga, geukheun lé malaikat, "Silakan tamong lam syeuruga." Malam neuraka, pane peutamong, geumak baki, pam, ka tamong. Hebat that nyang tamong neuraka. Silakan, hana meunan. Lam neuraka pane silakan tamong. Hana ureueng tamong. Silakan tamong, hana peue malaikat, bai tamong awak nyoe dilèe. Sidroe-droe turun. Karena kenapa? Dipersilahkan. Maka bahasa lam neraka hana persilahkan. Mat baki hupang kata mah. Bahasa pertama lam syurga. Nah, jadi nyang hana pukon seumayang, meunyoe neuwoe meunan ka sesat. Meunyoe neuwoe sesat. Ladôm ureueng nyang po seumayang, cék ka jeuet onan mantong, nyang ka onan cék ka jeuet, ka jeuet. Jangan tanggung jaweueb ilôn. Ya, meunan. Jadi, bahasa peutamong lam neuraka, hana bahasa geupeutamong. Kunci geusumpom lam neuraka atau geuplueng di beudé. Nyan lam neuraka. Nyan bahasa peutamong nyan atau contoh laén yaitu pada kematian. Bak ureueng maté. Nabi Muhammad dan cok, nyoe tapeugah bak sapai lé. Nyoe kon lé jameun dakwah, ceramah nyoe. Enteuk lheueh taceramah, baru tadakwah dah. Ya, bahasa peutamong bunoe kon bahasa mulia. Meunyoe dikidi, tamong ya. Tamong ya. Bak taeu neuraka nyoe, angkah na jadi tatamong, na pilihan. Padahai teumpat mengerikan, na pilihan. Karena ya tu, atau bèk lé peutamong, atau satu, atau segala macam. Kan cit tapeugah nyan, meunyoe bak maté, coba bayangkan. Watèe neupeugah bak malaikat Izrail. Neuutus lé Allah bak malaikat Jibril, "Yue treun ya Izrail, nyang meujamé keudéh bak keugaséh lôn bak Muhammad." Atau ngon bahasa laén, jak cok nyawöng Nabi nyoe. Watèe neupeugah bak malaikat Izrail, "Tatreun keudéh bak Muhammad, talakèe idin." Cuma ya Allah, kheun malaikat Izrail, "Cuma ya Allah, meunyoe hana neubri idin lé Muhammad, cuma meunyoe hana tabri idin, bèk tacok tawoe lom." Ka cukup hayeue Nabi Muhammad nyan. Bak Nabi Muhammad meunan. Sehingga watèe neujak meujamé, meuneutamong malaikat maut yo. Yo bukon yo keu laén. Hormat geuhnyan keu nyang mulia. Pula leubeh-leubeh watèe neuteupeue lé Fatimah, aneuk daripada Nabi, berarti hana lé bungong donya, cahaya donya, neuneuk jemput kembali kepada Tuhannya, meu'ah geuklik Fatimah. Ha? Meunyoe troh gata untuk tajak cabot cahaya nyan, ka abéh, abéh kamoe, abéh keubeureukataan, abéh umat nyoe hana pat teumayang lé, klik mandum. Nyang namun neukheun lé Rasulullah bak Fatimah, "Neuk, bèk kamoe lé neuk, tanyoe teutab hana jiôh. Lheueh lôn woe bak Allah, jamé nyang peurtama datang keupada ayah, itulah kamoe. Phon laju, jamé phon nyang trok keunan bak lôn, lheueh lôn woe bak Allah, nyang keu gata." Ruméh Fatimah teuseunyum, berarti artinya hana treb lheueh wafeuet Nabi, wafeuetlah aneuk Nabi Fatimah. Nyang demikian. Nyang peureulèe keuneuk bahas inoe, masalah treb nyawöng meunoe. Nyoe bak Nabi Muhammad neupeugah lé Allah, "Izrail, tajak bak Muhammad tatanyong. Ah, meunyoe na idin bak Muhammad lôn, tacok ju. Meunyoe hana idin, ka keuh ka gisa bèk tacok." Trok keudéh Nabi Muhammad, nawar-nawar, kalau memang ini sudah waktunya, ka trok bak janji, ka trok hajat, ya memang lôn wajéb woe, memang harus woe. Mandum geutanyoe wajéb maté. Walaupun hana tem keudéh, maté teutap maté. Ho tamusom, lam jeruji beusi jeuet dalam Al-Quran neupeugah lé Allah, mati itu tetap akan kita rasakan. Ka, bunoe bahasa keuneuk peugah persamaan atau perbandingan daripada peutamong neuraka. Masih ada pilihan. Andai kata tawaran untuk mencabut nyawa itu setelah dilakukan kepada Nabi yang mulia Muhammad, na lah bak geutanyoe. Kan cukup meurezeki? Cukup meurezeki nyoe. Jak Malik Maut, jak ureueng. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, Malik Maut, piôh." Ai hana piôh lé, sabab fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Apabila ka trok tanggoh sidroe-droe ureueng ka trok bak ajai, hana neupeuawai, hana neupeuteulat lé Allah. Trok bak nok droe hinan cok. Ka memang beutôi, malaikat kan cuma hai na silèe nyoe istirahat lé dah. Atau kiban dah petang kupi-kupi tadi kupi-kupi mana? Kok cai kutupu nyoe trok bak nyoe. Nabi Muhammad hana jawab, "Nyan ka trok bak tanggoh, memang ka wajéb woe lôn nyoe, ka keu lôn woe, hana masalah. Dan gata pun jangan merasa bersalah dengan tugas anda. Anda nyoe perintah Allah keu malaikat. Ka tacok, tacok ju." Nyang ban rela. Maka lôn peugah perbandingan, andai kata ata nyan rhot bak geutanyoe. Dan pakon han rhot? Nyan pertanyaan saboh. Nyan meunyoe jeuet neujaweueb, ka kaya nyan. Pakon hana rhot tawaran tersebut kepada umat pada umumnya? Pakon? Jeuet, na teupeu jawaban. Nyang teupeu, teupeu, han, han, jeuet kali, han, jeuet, balik, han, han. Nyang peugah aju ka selesai, jak ju dakwah. Bèk, entah ke ulèe kuda takeng na. Beutôi nyang peugah, ni jaweueb. Na ni teupeu jawaban jih pakon? Ka lheueh, ngon tanyong bak jubang lôn dah noe. Keujeuet teutrok bak geutanyoe hana lé geulakèe-lakèe idin, hana lé geupeugah teupeu. Na jawaban nyoe? Hana lé. Karena meunyoe geulakèe idin, hana ureueng mumang jak bri idin. Nyan jawaban. Jinoe bèk takheun Kecuali ureuëng gét-gét, ureuëng gét-gét cit meulakée-meulakée kan. Beutôi rindu bak Allah, rindu that bak Allah Taala. Ureuëng ka geuteusoe Allah, geutanyoe meunan sagai jareung taturi. Le that ureuëng nyang seumah-seumah nan, cuma hana geuteusoe Allah, nyang seubeuna hana geuteusoe. Lé kiban lom tauhid, kiban ibadat, wallahu a'lam. Maka watée tapeurintah ayue jak beuet, geupeugah teuntang ka malém that nyoe ka. Mangat sah taibadat, taturi Allah lé. Awaluddin ma'rifatullah. Nyang kheun awai-awai agama kon nyang picrok-picrok dan malém-malém droe kon. Awai-awai agama itu turi Allah. Ketika taibadat sah karena Allah ka tateusoe. Soe nyang taseumah teumeusoe. Nyang hana tateusoe pih. Maka ureuëng-ureuëng nyang beuramal baik, nyang ka rindu nyan, neuwoe bak Allah. Keudeh pada hakikat udeb keudeh, kon inoe. Nyan nyoe teungeut nyoe. Pajan jaga, watée ka lheueh lam uruek keudeh, ka geutôk, ka abéh woe meunoe, ka tôk malaikat ruman, jak peubeudôh, nyang keuh nyan jaga, nyang keuh nyan udeb. Teuka udeb, udeb nyang hana geubi maté lé lé Allah. Hana lé, nyoe inoe nintang nyan maté. Nyan ban beumeutuwah ayah nyang berbahagia, ketika geuboh teuh ata nyan lagée geuboh bak Nabi, geuboh bak geutanyoe umat. Nyan hana sidroe ureuëng nyang bi. Ingat, ye tajak, nyoe udeb umpamanya. Peue taneuk bloe boh drien, peue taneuk beulanja, peue taneuk bloe bajée barô neuk miet. Keudeh gét cok. Karena fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah nyan, Allah han meupiseue, han geupeutajam, han geupeusurot. Troh bak instan, instan nyan cok. Pat barang keupat. Barang kapat na geutanyoe, hinan, hinan cok. Peugah keu le deuh ureuëng meuninggai meu'ah tapeugah. Hai cong u, cong u, nai yu u, yu u, nai lam nata, lam nata, nai bak ureuëng kupi, bak ureuëng kupi, nai lam WC, lam WC hinan. Murut nyan hana peugeusé. Intan nyan ka keu intan nyan maté nyang peureulée keuneuk peugah mi meutuwah. Nyan ban hana pat geusé daripada keumatian. Maka intinya peubuet ibadah. Meunyoe bék peureulée geutanyoe meulangoe daripada apui nuraka, peubuet ibadah. Oh, uroe nyoe ilôn le that tinggai teungku kiban na bab qadha. Geutanyoe meunurot daripada ileumé alim ulama nyang ka neuajarkan keupada geutanyoe bahwa Ahlus Sunnah wal Jamaah ketika keutinggalan, keualpaan dalam ibadah salat, nyoe wajéb qadha. Walau awak nyoe peugah uroe nyoe hana bab qadha seumayang. Ha, leubeh-leubeh meunyoe sengaja ditinggalkan itu tidak sah kalau diqadha tu. Nyang awak nyan peugah, hai memang, ha. Meunyoe neusengaja itu tetap keunong desya. 16 boh desya geutanyoe, tarikus salah, tarkus salah. Orang yang meninggalkan sembahyang, maka kon pura-pura. Sembahyang dirikanlah, nyoe tapeugét momentum peugét perayaan Maulid Nabi, mengenang kiprah jasa Nabi geutanyoe nyang pertama mi meutuwah nyang cukup that rayeuk uroe nyoe, yaitu neujak cok sembahyang. Walau ini peristiwa Mi'raj, tapi perlu takeunang jasa beliau. Watée neujak cok sembahyang ni, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, neutumpu langét sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh boh pintoe langét tumbok u Sidratul Muntaha, tujuannya neujak cok sembahyang. Uroe nyoe neujak sembahyang gohlom tamuphom ni. Mi lôn tanyong bacut, ureuëng nyang hana sembahyang, nyoe lam agama kiban keureuh? Ureuëng hana sembahyang lam agama, ureuëng hana sembahyang lam agama ibarat bui. Maka deungoe malam nyoe nyang hana-hana sembahyang, supaya bék jeuet keu bui, eunteuk woe ka jeuet qadha. Keu jeuet meunan Teungku haba, na riwayat-riwayat nyang menceritakan ketika maté salah sidroe ureuëng Islam, neurobah wujudnya oleh Allah menjadi seekor babi hutan. Nyan na riwayat nyang neutanyong bak alim ulama, kon haba lôn jak peuna-peuna. Maka hinan keuh keuleubehan Nabi geutanyoe lom mi meutuwah, neumeudoa keupada Allah, "Ya Allah, bék neubri lagée nyoe keupada umat lôn, ya Allah. Meunyoe memang nyoe meurupakan azeub keupada orang-orang nyang meuninggalkan salat, ureuëng nyang han tem peubuet seumayang, nyoe azeub, bék neubri donya, ya Allah. Neubri keudeh di nanggroe akhirat, nyoe adalah meurupakan murka dan azeub Allah." Geutanyoe akan hibui teungoh mandum mi meutuwah. Meunyoe surah hana tateupeue jeuet, nyoe ka lôn peugah kan teupeue. Meunyoe kan teupeue ka jeuet peugah perubahan, meunyoe han, meunyoe teukeudi lakoe geutanyoe lom-lom lé seumayang, ka keuh lakoe bui. Taéh lom ngon lakoe nyan ka keuh taéh ngon bui, keutika malam nyoe taéh, ka tateupeue bahwa nyan bui. Taéh lom ngon bui nyan, tameujimak rhot manikam bui lam kandungan geutanyoe teukeudi Allah. Meunjadi bayi rayeuk sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh, lapan, sikureueng buleuen, 10 uroe. Lahé uroe nyan, peue aneuëk mi? Ya, nyan dua. Nyan kon lôn peugah. Mai keu lé awak nyoe, man teungku ilôn telepon ku meukawen ngon lakoe ku. Lakoe lôn meusigoe mubarat ngon kehidupan nyan. Hana teuho keu barat, ho keu deungoe hana teuho lakoe. Meusigoe hana seumayang. Tapi awak lôn na aneuëk 10 boh seulama meukawen ngon nyan, mandum hi ureuëng ka. Keuneuk ureuëng. Meukeusud jih meunoe, abah lôn peugah meunoe, meunyoe rhot manikam bui, ka keuh teulahé aneuëk bui. Mai lôn aneuëk teulahé aneuëk ureuëng mandum. Na geupeusilap lé Allah tutoe geutanyoe, cuma hana sadar. Hana sadar geutanyoe ureuëng syik. Watée tamiyue bak aneuëk, "Hai neuk, kajak aju bak teuta, eunteuk ujeuen, eunteuk seupôt meugreb neuk, ka kon naleueng, eunteuk kajak u glé, kajak u lampôh, ka peutrang pineung galang." Neupreh lé mak dah. Neupreh dah. Hai bui hai! Ya, nyan tanyoe tuwoe teuh. Padahai Allah ka geupeuthèe bak tanyoe bahwa nyan kon aneuk ureueng, aneuk bui. Jadi sigaga ikheun lé aneuk, "Mak, bèk mubu bui that. Hai kon kukheun keu kah bui." "Kon bèk lé, Mak. Jameun na pernah neumeucewek ngon bui droeneuh?" "Hai hana meucewek ngon bui, nyang meucewek ngon bui nyan hai ngon ayah kah." Maksud peugah nyoe, meutuah, bukan mengejek. Ikhlas putéh hati lôn tuan karena Allah. Mulailah salat. Cinta kepada ulama berarti dia cinta ke Nabi. Ban tacinta ke Nabi, tapeugöt wujud cinta melalui peugöt perayaan Maulid dan dakwah. Nyan cinta dia ke Nabi, tapi kinerja Nabi hana lom taikot. Akhlak Nabi hana lom taikot. Nabi dari berbagai aspek kehidupan, bandum aspek, lini apapun lini dalam kehidupan, apapun, bandum-bandum contohnya bak Nabi. Hana contoh bak laén. Teutap bak Nabi duku dari sisi kepemerintahan, contoh bak Nabi. Meunyoe mengaku-ngaku uroe nyoe, "Oh, kami ini pemimpin hari ini." Kenapa? Sebagai pemimpin kamoe na peugöt mulod. Sebagai pemimpin, kamoe na menjalankan syariat agama Allah. Nyang peureulèe keuneuk kalon pemimpin uroe nyoe di Aceh, ci kalon siat ureueng Aceh mantong na nyang deuk, oh na nyang deuk, bèk ilèe peutroe droe. Jak, Nabi Muhammad na sisa makanan, neukheun lé Khadijah keu singoh beungoh. Peue neukheun lé Nabi, bèk singoh beungoh tapike Khadijah. Ha, malam nyoe, malam nyoe beu sép tapajoh, nyang leubeh ci kalon teutangga pat. Kadang na nyang deuk nyang hana makanan sama sekali, nyoe hak awaknyan jak jok lé. Man singoh Rasulullah, singoh urusan Allah. Kon urusan tanyoe. Tanyoe kon keu singoh, keu thon ukeue ka lheueh takeubah, di sampéng rumoh ureueng deuk, desya mi meutuah. Maka jih kon peurangui tanyoe uroe nyoe gohlom mencerminkan sibagoe umat daripada Muhammad. Meunyoe ka tatem peugöt khauri, ka beutôi cinta tanyoe keu Nabi, kenapa tidak mengikuti akhlak beliau? Bagaimana beliau kepada umat hari ini? Watèe kalon kepada masyarakat, kepada rakyatnya, nyoe watèe hana lé Rasulullah. Abu Bakar, Abu Bakar neuwoe bak Allah. Umar bin Khattab teungoh malam minggu dua. Teungoh malam Umar bin Khattab neuteubiet secara tiba-tiba. Neukheun lé sahabat, "Wahai Amirul Mukminin, ho neujak?" "Lôn teuingat bak sagoe gampông jih na saboh kaméng meuikat inan. Memang nyan na po. Tapi po ka trép jak meuniaga, jak meukat, kaméng nyan sang deuk inan." Padahai kan hana kaitan, oh, tapike kan? Nyan kaméng na po. Cuma keubeutulan po kaméng nyan jak meuniaga hana iwoe, terfikirlah kepada ulèe Umar bin Khattab sibagoe peumimpin khalifah bak watèe nyan. Iya, Umar bin Khattab takot singoh di Yaumil Mahsyar neutanyong, "Hai Umar, watèe kah duek sibagoe peumimpin, na kaméng apa jih?" Nyan meurupakan tanggong jaweueb geutanyoe untuk memerhatikan, yaitu dari segi makhluk ataupun rakyat geutanyoe taperhatikan. Meunyoe na nyang deuk, iya geutanyong lé Allah. Maka neukheun lé Umar, "Wahai sahabat lôn, iya lôn kaméng nyan. Tapi kaméng nyan ka na po, Mak, beutôi. Meunyoe po inan i rumoh, lôn uroe nyoe na kuperhatikan naseb po ilèe." Po, po, po lôn, po kaméng nyoe. Neuturi lé po kaméng. Lôn peugah, tapi hana turi. Lé ureueng Aceh na turi po kaméng, po leumo na turi. Karena leumo nyang woe-woe bak jalan. Leumo woe-woe bak jalan, kaméng woe-woe bak jalan. Nyan peue nyang woe-woe nyan nyang leumo, peue nyang po jih leumo. Nyan ci jaweueb that malam nyoe nyang meuri ureueng carông. Po jih leumo nyan. Ya, nyang woe-woe nyan, nyan keuh nyang po leumo. Pakon meunan Teungku neupeugah droeneuh, dek na musibah ureueng bak jalan dum. Kôb jai musibah ureueng dum. Itanyoe pakai fasilitas umum. Fasilitas umum ketika dilewat binatang geutanyoe, piaraan geutanyoe, mengakibatkan efek ngon gob, mengganggu gob, teutap han sah neupeubloe nyan ék waji ngon péng nyan ka waji lom. Nyan, bèk neupike tanyoe bang, nyoe kon hinoe bak droe, lôn peugah saban saboh Aceh. Keubeutulan empat na kamera, maka lôn peugah secara umum. Ya, Teungku Syukurullah, Tuhan turi. Teungku Syukurullah pendakwah nyan. Kali glung lé leumo moto jadi bireuen. Ya. Talo, ada leumo kan cuma binatang kan, moto kau beda tetap talo moto, hancur moto raku. Dan na hal-hal laén lom tapeugah. Talo meulinteung lagèe nyan umpamanya, lewat honda itarek meujungkat, nyan malam kamoe jak dakwah u Tangse, Gampông Teungoh, bèk na salah. Tanyong bak Walid, bak supir. Coba Abu ka tanyong. Nyoe lôn peugah di daerah Keumala nyoe. Aneuk miet, aneuk miet muda, jak intat bulèe, lé, jak intat peue nyan. Ipupok keubeue inan pansan meuah-meuah. Hôi ba utak ureueng po nyan. Ci pike lé dah, tanyoe taneuk peulara binatang, tapageue. Kon tiep peuleueh bebas meunan. Pakai fasilitas umum. Uroe nyoe ka jeuet keu umum. Peugöt kidée, rot binéh jalan, jalan lintas. Engka, peugöt kidée. Meunyoe ipeugöt ateueh lueng, ubeuet kidée. Kiban cit, peugöt juto binéh jalan keudeh. Nyan hareuem neupajoh hasil niaga nyan. Uroe Teungku, neucok fasilitas jalan. Ubé paih, karena peugöt kidée toh binéh jalan, simeter teungoh dari jalan nyan hanjeuet na bangunan. Untuk apa? Mereka yang berbelanja na pat peudong Honda, pakai utak di u, kon nanggroe ma nyoe tapeugöt pangkalan. Bèk mentang-mentang geutanyoe ban duek keu sidroe pejabat atau kepala-kepala lainnya, nyoe jeuet peugöt pangkalan, bèk meunan. Nyan fasilitas umum. Peugöt laju keudè nan, meunyoe tapeugöt santeuet meunoe. Ideh peudong Honda ka beutôi, tapi ubeuet that keudè keu mainan kan jih tapeurayeuk lom, ipeudong Honda bak jalan. Ipeudong tok Honda bak jalan. Watèe lewat gob, macet. Keunong meunoe jih salah, keunoe salah. Honda ka ateueh jalan. Ipakai fasilitas jalan untuk kepentingan pribadi. Nyang keunan alasan. Nyan fasilitas umum, kepentingan umum. Ipakai lagi kepentingan pruet droe tagai. Nyan jeuet, hareuem. Hareuem. Meunyoe kon jeuet tapeutupat lé ilong hana meudaleh. Dek na ka tapakai Teungku meutuah. Maka jih meunyoe lewat moto Teungku putéh di gogo nyan, kukira lôn hana Honda, kupeuduek mandum, reuda mandum. Lakèe bayeue ka aja bak ma teuh lakèe bayeue batèe. Aturan ka kapeugah bang galak droe nyoe lôn hana meurusan. Masalah lecet moto bang meunan keudeh singoh bèk lé peudong. Bèk lé peudong Honda. Hana utak lôn peugah. Soe barangkasoe droeneuh, pat barangkapat neupeugah keudeh, atas nama memakai fasilitas umum, nyan raseuki nyang neumuet keu droeneuh, keu keuluwarga droeneuh, nyan hareuem pajoh ateueh seungsara gob ateueh fasilitas umum. Nyan dum geujaga dalam agama. Jameun.